Birinden çok garç kurt ses geliyor. Onu bir yakalarsam sikeceğim. 10. bölümdeyiz. Oda servisi. Aa bu şey de erotik sahne. Şekerim düştü. Ananı sikeyim ya. Ataberk Doğan FM için Tolu'yu arıyordur. Hello. Hey, Vito, it's Eddie. Hey, Eddie, what's up? I need you to come over to Joe's right now. Yeah. Oh, okay. All right. What's happening? I can't tell you over the phone. All right. I'll be right there. Evimizi bilmeyenler için, geçen bölümü kaçıranlar için artık bir mafya olduk. Evimiz, muazzam bir evimiz var. Bira yok mu amına koyayım ya? Hoca üstümüzü değiştirmedik. Let's go. Garajımız neredeydi? Seviyoruz bu hayatı be. Spoiler verenler var herhalde. Çete in de hadi. Şişman nerede ya? Lan Adil! Lan yoraklarıma Ben bak. de bakıyorum abi, ben bakıyorum. Bakıyorum abi, ben de mikrofonum kapalı. Ne yapıyorsunuz lan siz aşağıda? Bir şey konuşuyorduk abi. Yayın vakti. Yayınla ilgili. Sikmeyeyim hadi. Korktum amına koyayım, ne oluyor? Chat'i sabah çekelim mi ya? Ben hemen çekeyim abi. Spoiler veren olursa permala. Tamam. Çekmiyorum o zaman. Çek ya, çektim. Sonra çektim. Yani biraz oyna, ondan sonra açarız yine. Var mı ki spoiler veren? Olacak illa. Abi. Ya biraz böyle kalsın, açılır. Tamam, açıyorum kağıdı. Oğlum benim Twitch niye donuyor ya? Biraz kalsın. Sabda. Aynen. Ne köprüsü burası? Ananın amının köprüsü. Bak. Gel. Yalnız araba ne kaçıyor bu amına kodumu. Kaza yapacak istiyor. Abi makasa gitsene, ona baksana. Lan! Orospu. Anlamını görürsün ya kırarsan. Bence onu iyi döv abi. Oğlum sen aptal bir orospu çocuğu musun ya? Aynı bizim patlıyordu ya. Allah Allah. Oğlum. Bu oyun niye böyle oldu böyle? Bütün şoförler amcıkladı bunda. Yeni başladık, yeni şimdi. Klavye sesi.
Hallettim. Akabes bu arada Akan bu gece yayın öncesi büyük koydu ha. Siktir. I Vallahi. went on with a baseball bat and they looked like they were scared to yesterday. Oh, hey, good morning, Vito. Marty, what are you doing here? Joe said you needed help. And since I did good with the greases, he said he'd take me along again. Take you along again for Basıyoruz ya what? kornaya. They're waiting for you. Al Yeah, bari. well, I'll talk to you later. Yeah, that's my man, Vito. Morning, Mr. Falcone. Hiya, Vito. Take a seat. Hey, guys. Okuyabiliyorsunuz değil mi? So what's happening? I heard how you got rid of Luca, Vito. Good job. Thanks to you, we now have proof that Clemente was behind the attack on our guys. We couldn't do anything to him openly till now. He just cut his own throat. Tamam, bir kişi okuyabiliyorsa diğerleri Gonca, yani Hatice okuyor. Gonca sen nasıl okuyamıyorsun kızım? Küçük yani, yapacak bir şey yok. He kidnapped and tortured our guys, and that means war. Anything we do now, I'm going to be able to justify before the commission. Alberto knows Okumuyorsa this, yapacak bir şey yok. so he's going to act quickly and try and come after us first. Al işte, ben de kaçırdım. So we're gonna take out Clemente. Clemente'yi sikecekmişiz, özet bu. Exactly. Turns out Clemente called a big meeting in the Empire Arms Hotel today. This is our best chance to get rid of him and his top guys. Oh, sure, yeah. We'll just waltz right in there and kill a few dozen heavily armed men in broad daylight in the nicest hotel in Şehrin town. en Is lüks that about right? otelinde Clemente'yi Worry. sikeceğiz he. I got a plan. Shit! Joe, put that thing away. Bomba koyacağız. It's safe. I just gotta press this. Put it away now. Okay. Bombayla uçuracağız. You're such a chicken shit. Okay. So now we're gonna waltz right in and blow up the nicest hotel in town. Isn't that overkill? Don't worry. This thing ain't that powerful. It won't blow up the whole building, but everybody in the room where it goes off is dead meat. How are we gonna know when to detonate it? We'll use a window washing platform. We'll almost be able to watch it explode. Since when are you the smart one? Okay, fellas, I'm counting on you. Beyler sikerli bir If all bölümdeyiz. goes Ataberk Doğan için well, kayıt ölen Ömer I'll have 200 something bin. nice Merhaba for you. kanka, yayınlar kardeşim, teşekkürler. When it's over, call Eddie at this number. Takip etmeyenler takip etmeye Oh, bastı, by the 144 bin. way, I closed the bar today, just in case Alberto tried something. Hey, good luck, fellas. Hey, what Let's about go. that kid in the hallway? Agam You yakışıklı mean ha. Marty? He ain't part of the organization, so yakışıklı you gotta insan. wait outside. I mean, Sen değil why abi, is he here karakter. at all? Tamam, Why do amına you kodumun think? çocuğu. He's going with us Gerilim because we yaratma. need a getaway driver and somebody Oh, to cover yeah. our asses. What do you got against him anyway? I known him since he was a little kid, and he saved my ass with them greases. Yeah, but we're not fighting a bunch of drunk dirtbags this time. We're about to take out the most powerful family in this city, and you're bringing a kid. And how old were you when you started doing this shit? You're talking like you're some old fart. Look, Vito, he's gonna wait in the car outside and drive us away. That's it. He ain't even gonna know what we're doing there. He's a great driver, and that's exactly what we need on this one. Okay, Joe, whatever. But I'm telling you right now, this is a bad idea. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hocam düşman yarrağı hey, yedi Joe. diyebilir miyiz? So, what kind of job is it? The kind you don't need to know about. Gabish. Oh, okay. But hey, if you need it, I got my piece right here. All right, slow down, Billy the Kid, all right? It's not gonna be necessary. Let's just go. O zaman yapıştır gelsin. Aboneliğini yenileyen herkese teşekkürler. Cuma Öztürk, Naif, Aydinç olsa gerek. Yavuz Selim, Official, Emir Ali, Mücahit Demirbaş, Abdülkadir, Mert Eriş. Mert. Blabla abi. Sessiz sakin izliyorum. Bravo Leyla. Leyla. Alttan Ebene şey mecburum yapalım, ama bekle. geri dönemem. We'll take my car. Benim arabayla I'll gideriz. drive. Hangisi hocam? Ya bu mu? Abi güzel araba ha. Çağız. Just don't go busting it up on the way there. Yolda This is arabayı our hurdaya getaway. çevirme. Yarram Plus, I'm şoför pretty var sure that burada. explosives and Herkes car seni crashes don't tanımış go together too good. Explosives? Arabada patlayıcılar var, bu A yüzden little dikkatli fireworks sür. show. Forget you heard. Go into the Empire Arms Hotel. Park in the underground parking lot and use the back entrance. Vito, what the Abi. fuck are you doing? This thing goes off for all Baktım day. patlıyor mu diye amını sikeyim ya. Patlıyor mu diye baktık be abi. Aa, ona vurmasan güzel hareket. Evet.
Patlıyorsa yani yol yakınken So, patlasın. fellas, come on, tell me. What's going down at the hotel, huh? Huh? Şimdi Come on. anasının What are you amına writing a gittik book? mi? Orada I already patladı mı told you problem var. everything you need to know. Hey, I'm just curious, you know? All this secrecy. Marty, all this secrecy is important. The less you know, the better off you are. And if you keep asking Araba questions, deli yer I'm alıyor just gonna ha. have to find somebody else to drive us next time. Okay. No more questions. Sure, whatever. Bak şimdi. Suç sende abi. Hayır, onun anasında böyle bir orospu çocuğu doğurmayacaktı. Sorry. One more word out of you. All right, sorry. Not another word. Cross my heart. Hype Train geldi, hoş geldi. Ecem Nur'dan 1 aylık abonelik teşekkürler. Araba bu da fena kaçıyor. Ama bizim araba daha hızlı kaçıyor. At ikiye oğlum 3 tane amına koyayım. All right, here's the hotel. The entrance to the garage is on the other side. Vurma işte vurma Vito, be ananı careful. sikeyim. Ya siktir git orospu çocuğu sen kullan o zaman ananı sikerim senin de şimdi ya. Sorry. Durmuyor araba ya. Park in there. And hey, we gotta leave all our guns in the car. The last thing we need is one of Clemente's goons searching us and finding them. Mustafa'dan 5 kişiye abonelik teşekkürler Mustafa. All right, Vito and me. Doğru, ABS yok ya, Kayra. You wait for us here. When you hear a big Gerekeni boom, yapacağız. Siz burada start bekleyin. the Büyük car bir up, patlamayı because arabayı we need çalıştır to çünkü get the buradan hell hemen out of siktir here olup pronto. gitmemiz And lazım. you won't Anlaşıldı. need Ve that bizi gun kimse unless takip somebody etmediği follows sürece it. silaha ihtiyacın olmayacak. Ama zaten böyle bir şey olmaması gerek. Okay, I Tamam, got you, seni Joe. anladım Joe. Clemente rented the entire 18th floor. The third one from the 18. katın There's a couple tamamını of suites kiraladı. and conference rooms up there. And 18. guards. katta o hocam How are we gonna get hedefimiz. up there? Round the Bu back bölüm en through the keyiflisi laundry. harbi mi? What, you want to wash your shorts before we do this? Wise ass. The meeting hasn't started yet. Senin valideni sikeyim ben ya. Hasta ruhlu orospu Grab some çocuğu. hotel worker uniforms. Then we'll go do a little cleaning upstairs. Seriously. When did you become the smart one? Fuck off. There's supposed to be a guy waiting for us inside with the uniforms. Let's go. Let's And go. we don't want to make a Bence. ruckus before Clemente gets here. Hemen So don't görüntü go çıkarmayı bu doing yüzden nothing stupid. aptalca bir şey yapmıyoruz. Shouldn't I be telling you that? Hani herkese sıkmayın lütfen. Stay here. Always a fucking bridesmaid. O göt kalkar mıydı bu amına koyayım? Ah, shit. It's closed. The idiot was supposed to leave it open for us. Now we gotta wait and hope that asshole shows up. Fuck. Can't we just get in some other way? You could try, but Mustafa'dan I'm 5 gonna wait kişiye daha here for a teşekkürler while, Mustafa. just in case numbnut shows up. That lazy piece of shit. Abone olan herkese teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. 11.000 aboneye koşuyoruz Rabbimin izniyle. İçeriye Come on, giriş you yolu bu. idiot. Temizlikçi kıyafeti bak. Aa, Ben bunu sikerim burada. Adaş. Hey, you see Ting Lao? Yeah. Well, where is he? He go on smoke break. He always on smoke break. Yeah. Merdivenler. Crazy. Yeah. Now we have to No. do his laundry too. This bullshit. Kolay gelsin kral. Kıyafet var amına koyayım. Me too. Kıyafet var da. Yeah. What could go wrong? kırmızı işarete mi gitsem? İnce. Oğlum kırmızı işaret burasıydı ya zaten. Abi hayır, içeriden gideceksin ya. Dön diyorsun. O şekilde yani. Arkandan dön bebeğim. Sir, are you a guest? Burası kuru temizleme bölümü. Geldik amına koyayım. Kardeş selamun aleyküm.
Evet efendim. Şu kapıları bir kapatalım. Şöyle. Hadi. Hadi. Bunlar amına koyayım. Temizlikçi kıyafet. All right, enough. Just get the hell out of here. Kral. Abi kapıyı açsana adama. Adam da girsin amına Come on, koyayım. let's go pick up our uniforms. Adamsız iş yapıyorsun ya. Aa bu bizim amcık mı? Abi nasıl geldi ya o araya amına kodum? Hani açılmıyor diye kapı yarrak gibi bizi dolandırdı. Beden mi seçiyorsun orospu çocuğu hadi. Vito, one more thing. Here, put this on. Kapı açılıyormuş demek ki. Evet. So nobody recognizes us. Just put it on. Great. Biz de çok hoşnutsuzuz ya. Let's go. Hey, Beni zayıf gösterdi. get oğlum. over here. Hı hı. Clean up this fucking mess, you idiots. Ananı gözünün önünde sikerdim de Lavuğa mesaideyiz. bak. Evet. Clean this shit up, will you? Dur, Somebody's gonna slip and break their neck. Peki sahip. Bekle. Yarrak. Bu zenginlerin hepsinin nebesini sikeyim ya. Let's Şu go. tavra bak. Move it. Bak. Ay. Hey, you two. You got some more work upstairs waiting for you. Get moving. Hey, Richie, come with us. Orospu. That was fucking Henry. Yeah. All right, come on. Let's get up there before he gets back. Emekçiye, emektara böyle davranan herkesin ceddini sikeyim hocam. Bas. 18. kat. Biliyorsun. Haven't seen Henry in a while. Hasn't changed a bit. Yeah. I hope he don't come back before we do our thing. Henry's good people, even if he does work for Clemente. Yeah, but what if he does? Don't even think about that. I feel like an idiot with this thing on my lip. Yeah? Well, what if we run into somebody we know? This way, they won't recognize us. Fucking hope so. Konferans odasına Damn gir. time. Where the hell you guys been? Geldi hocam. Somebody spilled something in the conference room. Konferans odasına bir şeyler dökülmüş. Ne yazıyor burada? Bar burada, lunch burada, apartman 4-6 konferans odası. Let's go. Or how it got there. You're just gonna clean it up. There's a big meeting starting soon. And the boss ain't gonna be too happy if the place ain't Ne smart. konuştun ananı sikeyim? So if you know what's good for Was that a you'll get yes? the place spick and span. Please go away. Amına koyayım. That was rude of me. Adını rahat bırak diye gireceğim Let şimdi. me make it up. Hocam bir temizlik işi varmış sanırım. I insist. You gonna tell me? You'll be the most romantic night of your life. Burası mı lan konferans odası? Senin lobuğu mu bekliyor acaba? Hocam temizlik işi var da bizim. These two are here to clean up the Evet. mess. Sana pislik dedi sandım. mess? Hayır lan bu pisliği temizlemeye geldiler dedi. Oh, that mess. All right, come on, you two. Nerede? One of the guys who was here before, he tripped and fell. Ulan ne acaba? The poor guy hit his head pretty İçeride hard. ceset var. Birini kestiler About içeride. 5 or 6 times. So now Clemente'nin there's adamları blood tarafından all over the tanınmamaya place. çalış. Alakamız yok. You got a meeting that's supposed to start soon. Kral So kapıyı you aç. gotta get this shit cleaned up, and you gotta make it snappy. Kapıyı aç kapıyı. Yan tarafa gitsin. Aa, şaraplara bak çaktırma amına koyayım. Fuck over here! Ha. Orası da konferans yazıyordu ya hocam karıştırdık. Evet. Fucking pricks. Hey, calm down, will ya? John'un You're not gonna be pencerede allowed to bother bir you much delik longer. açmasına izin ver. Hadi bak. Yardım et. Yeah. Give me a hand here. Neyle açacak amına koyayım? Ben açacağım şimdi orayı delik. Shit, the oh fuck the yellow, the blue, and the plus, and the plus, the red, and matching the negative,
oluyor oğlum? Bizimki masayı mı sikiyor amına koyayım? Okay, the hard part is almost over. Lekeleri ovala attırdı herhalde, işi geciktirmeye bak. Just to clean it all. Come on, you lazy fucks, hurry it up. Leke nerede var kral? Leke yok ki amına koydum. Yerde kırmızı leke. Hani be? Hani be amına koydum? Kan lekesi çıkmaz ki hocam. Neyse ki Kosla yoksa Action'da bu tür çilelerin hepsi bitti. Aa Ayşe teyze. Of ovalıyorum çıkmıyor. Yeah, looks like you're done. All right, you can get out of here. Doğuyu çatıya kadar takip et, hadi bakalım. Okay, now let's get to the roof. At şuna pandiye amına koyayım geçerken ben. Hey, bulaşıkların kitabını sikeyim. That's Clemente. We could take him out right now. If we had a gun. Yeah, and we'd be dead in 2 seconds. Just take it easy and stick to the plan. Nereye gideyim ben anan amcı, geçtik kırmızıyı. He, ya buradan. Damn, I ain't used to this much exercise. Why do they gotta put so many fucking stairs? What do you want me to These carry? stairs are gonna kill me. Vito, hold on. I forgot something. Ne unuttun? Ananı sikerim, aşağı gidip beni almam. Here, this is for you. He. Just in case something goes wrong. This is nice. Some piece of work, huh? 1911 Cole with a modified Where the clip. hell did you, Holds 23 bullets, so the ammo goes quick. And don't go losing it. These are the only two in the whole Dünyada world. sadece 2 tane varmış. We gotta go to the window washing platform. Come on. Come down and give me a fucking smack! Clemente's guys! Fuck me. All right, let's get out of here. Oh, this is like an oyster. Hold on, check it out. Otel Heyecanlı amına koyayım Otel ya. temizleme platformunu bul. Ananısınız. Hey, what the fuck are you doing here? Get lost. Shit, they... Okay, Vito, here we go. Yanlış bir şey mi yaptım hocam? Arvalıyım. Back me up, Vito. Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble. You're fucking dead. Oh, you're fucking brilliant. Abi dumanlardan gözükmüyor ki adamım. Smoke'tan vuruyor orospu çocuklar ya. Aa, Sky kör attı. Kaç ananız. Güzel şakaydı. Oy headshot ha. I'm going in. O ne ya? I'm going in. Oh, that's the best you got? Be careful, there might be more of them. Güzel şakaydı, sikmeyeyim. Move it! Fuck, hurry up! I'm almost there! Way to go, Vito! Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble. Amına soktu. Geri gideceğim bence. Haritada var zaten oğlum, arkada adam var mı diye bak. Hadi gel kral. Manzara güzel ama ha.
Müslüm'den sigara gelir mi? Bunları vurdu. Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble. Güzel. Sprey transferi kes. Lan senin adam niye vurmuyor onu ya? Geliyor mu? Şapkayı da alaydık iyiydi ha. Okay, that takes care of that. I hope nobody heard us up here. Dayı çık, yaslayacağım şimdi arkadan. Çık şuradan. Bu ne? What the hell are you two doing? I wasn't done with my... Oh, shit. Ya yarrağımın üstü üçü Jesus, seni. okay. Okay, don't shoot. I'll do whatever you say. All right, put your hands behind your back. We Yat. ain't gonna hurt you. Hadi kral, hadi kral, ananı sikeyim be. Here's some tape. Tie him up. Ya vur şunu abi. You should consider yourself lucky. Everybody else got shot. Hadi Okay, yürü get on. babaannenin We got dil work altı to do. haplarını sikeyim hadi. Hey, how much wire you got? Enough. How much is enough? Yarram, iyi dinle şimdi beni, tamam mı? Değerini bil, oyunu durdurdum senin için. Gel. Al. Al. Reach up to the roof? Of course not. We'll just go up 1 or 2 floors and blow it. So much for you being a smart one. What? Farkında değil hala. What if the explosion takes us out too? Ne oldu? Rashford Emir'e VIP verdim. It won't. We'll barely feel it. We better not. If we fall off this thing, you're gonna be dead before we hit the ground. Okay. Değil herhalde götüre. This is the right floor. Ya da Vito, grab your squeegee and start washing windows so we don't look Yavşak suspicious. bekle değil. I gotta connect the Oha, wires. gördü. Ne oldu lan? Namaz mı? Yo. Abi ne görmüyor? What the fuck are you waiting for? Ananın amına bekliyorum, oyunu Back çözemedik. to work. Ne oluyor chat? Beyler şu an 3000 FPS alıyorum desem inanır mısınız? Oha derim. İnanırım. Yemin ederim 3000 FPS. That's it. Okay, got it. Take us up a bit. Payback's a bitch. Yeah, just like clockwork. Here we go. Yarram sen kimin chatine chatim diyorsun lan? Amına koydum, These alırım diye assholes ain't gonna know. Oh my God! Fuck it is! What the hell was that? I don't know. The thing just blew. We'll barely feel it, All right, all right. Let's go take a look. Eyvah, biz ifşayız, buradan çıkıp bizi sikerler, ben I sana don't know söyleyeyim. why I fucking listen to you. I swear, you're like a half a retard sometimes. What the? Jesus Christ, I almost pissed on my fucking shoes in What a here. fucking mess. Felt like a fucking earth. What the fuck? Aa, ölmedi. Oh, shit! Lucky bastard. You assholes! You're gonna die for this! Get away! Come on, Vito! Evet beyler, mevzu başlar. Hey, we sure made one hell of a mess. Yeah, but it wasn't enough. Move it. Yat araya, yat araya.
Oğlum dur silah. Ben Aga'yı gitti sandım ya. No, I didn't do anything. No. Must have watered down his martini. Back me up, V. Watch out. Behind them glass walls. Yat lan amına. Get that guy with the Tommy. Beyler biz buradan çıkamayız ben size söyleyeyim. Vallahi hiç kimse ağlamasın chatte. Gecenin 2.30'da burada 4000 kişi toplanmışız. Ben burayı 2.5 saatte geçerim. Haberiniz olsun. Ha, ağlamayın sonra hadi geç diye. Haberiniz olsun. Adam söylüyor abi. Umutlar 10 kişiye teşekkürler kardeşim. Öldüm. Anasını sikeyim evladım. What? Kill this fucker. Take the other door, Vito. I got the right side. Mermi alayım. Amına. O ne? Yarram biz de CS oynadık. Gel şimdi arkadan dolanayım da anneyi ısırayım. You shoot like my sister. Ah, fuck! The sprinklers are going off. Really? Because I thought it was raining. Quick, sir. Fuck! There's more of them coming. Come on, assholes. I'm waiting for you. 3, 2. Ne oldu? 1. Ay teyze. What the heck is going on here? Get out of there, Yok bir şey yok. We ain't got nothing against you. Çık. Kurban olurum çık. İyi ki kolsuzum amına koyayım. Next time, bring a bigger bomb, will you? Hey, how the fuck was I supposed to know Clemente will be in a bedroom? He wouldn't have been if the bomb didn't go off early. Don't worry, we'll get him. Bir reload hocam. Bir reload da buna. Biliyordum. Yarram be boş adam mıyız biz? Up there! Oh! Shit, another one! On the catwalk! Ay. You're fucking dead! Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble. Come on, show you. Come on, Marty's out there all alone. Come on, show yourself. Back me up, Vito. Get that asshole on the catwalk. It's fucking over. Marty, no. Oh! Fuck, they shot him. Dili. He's dead, Vito. Joe, come on. We gotta get out of here. You can't help him now. Clemente's getting away. Let's go. I'm gonna kill that fuck. Deliği siktiler. Yeah, you think it's over? Wrong, assholes. All right, there's 2 of them. If they... Basın volümünü aç da işlesin Make sure you follow Clemente, not the other guy. I know how to drive, all right? Just be ready with the gun. Don't worry about that. Just follow Clemente. He's in a black limo. Hey, Joe, I got eyes too, you know? You're fucking dead! Step on it, Vito. I'm trying, Joe. Pozitif sana katta katta yeni DNA. Beni bir kez hatta beni 1000 kez bile dinle sen de yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA. Yeni DNA. Yeni DNA, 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 yeni DNA. DNA. Yeni DNA. There
goes one of them. Yat. Nice job. Clemente's next. Yat. Going to be careful, Vito. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Vagabond style bile bir benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetede ilacı. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz kırbilansa yeni DNA. Rapim ile geri balansa yeni disco bizli toz dumansa yeni DNA. Negatife atma sık. Pozitif sana katta yeni DNA. Beni bir kez hatta beni bin kez bile dinle sen de yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA. Sağlı. Yeni DNA. Sağlı gireceğim. Direkt şoför kapısından sık. Müziği niye kapattım? Duymaz diye mi amına koyayım? Ben sağlı sık. Senin sıkacağın. Get me closer. Sık. Sık sık sikildi anası sık. Sık sık. Sık. Sık lan. That's the end of him. Can't be sure unless we check. This is for Marty. Now it's over. Let's go to my place. You want a beer? Give me Eddie's number. I'll call him. All right. Oldu. Hallettik. Büyük para almamız lazım. Ali kokoreççi. Alan. Hello? This is Joe. It's done. Everything went smooth. No, it didn't. Why? Nasıl ölmedi diyeceğim ya. What? They got Marty. We left him there. Okay, what about Clemente? Done. All right. Hey, don't worry about the kid. Small price to pay. The main thing is it's Small price? Come on now. That's my fucking friend you're talking about. Hey, Joe, don't go taking it out on me. It was your idea. Nobody forced the kid to go. I'm sorry, but Abi nasıl bizim fikrimizdi ya? Falcon tomorrow to get your money. Yeah, whatever. The fuck you're sorry? All right, take it easy now. All right, calm down. I'm sorry too, more than you think, but you knew the risks. You too. Hey, this was a dangerous job. You took him along, he died. What, you think the war was any different? And Eddie didn't even know the kid, so don't blame him. You should go home. Hayda, ne oldu? Bize yol verdi. Okay, well, just give me a minute to get changed. I'm sorry, kid. I am so sorry. Adam küstü bize usta. Tamam da biz bir şey yapmadık ki. Niye bıraktın ki sen çocuğu orada? Eve git. Gelim abi. Bir daha da gelirsem orospu çocuğu. Benim araba nerede? Ya burayı bir yere çekmiştim. Oğlum benim araba nerede? Aşağılar abi. Hadi yürü abi. Interrupt this segment of Empire Classic Radio to bring you an important news bulletin. A massive explosion has rocked the Empire Arms Hotel in Midtown. The fire. Oğlum benim siyah arabam nerede? Authorities are still not sure Shit. what or who caused the explosion, but are advising residents and people near the Empire Arms Hotel to stay clear until police and fire officials have deemed it safe to return. Again, a massive explosion has occurred at the Empire Arms Hotel in Midtown. While full investigation
Ya vurma be. Abi çok kaza yapıyoruz ya. Alışamadım. Alışamam ben bu son gidişine. Dayanamadım sensizliğe. Garip olurum azan gecelere. Alışamadım bu son gidişine.